الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa alhamdulillahi alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tasanna bil mulki wal malakut wa tasanna bil izzi wal jabarut wa tawakkalna ala sayyidil ladina Allahumma ya Rabb wa ya Rabb wa qulna ma'budu wa ya Rabb kullu marhatin wa ya Al-Rahim